Tsoom phooj ywg na, no mas peb tuaj noj ntses rau pem Xais Xub Npus no na. Ntses keem thiab ntses pam mooj. Kawg sau npe, yog yus thiab Laj Lim, yog yus nyob yam yog yus kawg sau npe. Peb sau npe. Yog tub ob lub tais, ua txiv yus tuaj ib lub. Nqaij nas na, nqaij nas thiab nqaij no. Ntxim qab kawg nkaus. Muab do do tim ces qhov tseem muaj muaj ntses. Nej nyob rau ntawm no. Ntxim qab kawg nkaus na, ntses qhiab thiab ntses keem. Tab sis peb tab tom nyob rau ntawm tab laj no na, nyob yog txiv ntawm.